Millega esineb teie klass Playboxil? See on see Queeni lugu. I want to break free või? Kas te saaksite kohe praegu kiiresti laulda või tantsida väikese juppi enda etendusest? Või laulda? No laula. Ja viimaseks küsin, et kuidas pakuksid abikät sina oma transvestiidist klassikaaslasele sobivate jalavarjude valimiseks, et põgeneda kinnipidamisasutusest? Aja, ta on hea ilu. Ma ei tea. Jalavarjudest.